Yang pertama itu ada biji pala, yang kedua ada kunyit, yang ketiga itu ada madu, kita menggunakan madu murni, dan yang terakhir kita menggunakan segelas air. Alat yang digunakan itu seperti pisau. Yang kedua itu ada talenan. Yang ketiga itu kita menggunakan saring. Dan yang terakhir kita menggunakan cobek. Cara pembuatannya yang pertama yaitu kunyit yang telah dikupas dicuci dengan bersih. Setelah itu 2 ruas kunyit dipotong kecil-kecil. Setelah dipotong kecil-kecil, kita masukkan ke dalam mangkok. Cara yang kedua yaitu ambil 1 biji pala, kita hancurkan dengan batu gilingnya. Dihancurkan sampai halus. Setelah halus, masukkan ke dalam mangkok. Yang kedua yaitu ada potongan kunyit. Potongan kunyitnya itu diletak di atas ulekan. Setelah itu baru dihaluskan. Setelah halus, dimasukkan ke dalam mangkok. Yang ketiga yaitu masukkan kunyit yang telah dihaluskan ke dalam panci. Setelah itu masukkan pala yang telah dihaluskan ke dalam panci. Dan yang terakhir masukkan segelas air ke dalam panci. Selanjutnya direbus selama 2 menit dengan api yang kecil. Setelah larutan mendidih, saring larutan dengan saringan dan masukkan ke dalam gelas. Setelah larutan disaring dan dimasukkan ke dalam gelas, ditambahkan madu 1 sendok makan madu murni ke dalam larutan. Dan diaduk sampai tercampur rata. Dan selesai. Jadi ini adalah ramuan herbal batu berdahak.
jadi kali ini ramuan herbal batu berdahannya udah selesai. Dan ini jadinya. Jadi ini ramuan batu berdahan ini bisa kalian coba di rumah. Dan juga bahan-bahannya itu gampang banget dapatinnya. Jadi kita bakal cobain. Cobain yuk. Rasanya itu kayak ada rasa kunyitnya, cuma ada madu gitu guys. Jadi dia tuh nggak terasa kunyitnya. Jadi buat kalian yang mau cobain, yuk coba di rumah. Terima kasih.